Yes, tonight en lang'atut noton nebo rani, chitab kalenjin komiten ng'alalet nomoe sikobit keng'alal en betut noton nebo rani, ng'alalet noton nekim kabisa, ako angen ale ng'alalet noton netinye biik, tinye bororietab kalenjin ako tinye chitab kalenjin. So amache yebit kabisa kweli kweli, metwaige eng tabanda noton nebo radio ing'ung. Safi, 071 1060 kole noton nebo simet, kebeberta noton nebo conference koyatat en chitugul asikobit ichongonchi tetutiet. Kamasta noton nebo Facebook, ngotko kairutechi kamasta noton nebo Facebook, ikere miten ng'olyo noton nekarabakakte en kamasta noton nebo in Facebook. Ako ng'olyondoni kamete en yono ko noton nekeng'ololen en lang'atut noton nebo rani. Miten ng'olyo nomoche sikobit kekushi kong. Miten ng'alek anan miten ng'alalet noton neke mi ng'olyot nekekuren en kalenjin koito. Angon ale ngit kemwa koito kokakobwat biik kityo kole in keket kityo tuga ipkekama lakwet ak kewek akobunchi biik kwondo. So amache sikobit keng'alal lang'atut noton nebo rani, ako mi maswali chekatebenen en kamasta noton nebo Facebook. Amache iker kamasta noton nebo Facebook noton nebo Kass FM International Group. Nechut grupit noton nebo Kass FM International Group, komiten tebutik chekatebenen, karibu tebutik karibu somoku yono anan tebutik ang'wan yono, yeah? Tebutiet netai ko kasir korok en pageit noton nebo Kass FM International Group. Ko kasir ale Kass Late Night Show. Number one, kasir en Kiingereza ale hii. Do you know the meaning of dowry? Yeah? Dowry ko nee? Koito ko nee? Number two, do you understand its importance? Tos iguitosi kamanutiet nebo koito? Kamanutietab koito ko nee? Tos iguitosi? Inono ko tebutiet nebo oeng. Tebutiet nebo somok ko kamwa ale ii, is dowry money or cattle or both? Dowry anan koito ii ko rabisiek anan tuga anan tuan anan rabisiek ak tuga. Tebutiet nebo somok. Nebo ang'wan ko katebenin alechin why do we have different modes of dowry payment across the Kalenjin nation? Kateb kouni en Kalenjin ale ii, amune asiketinye terchinosiek en ng'alekab lipanosiek choton chebo koito en Kalenjin, en bororiosiek tugul chebo Kalenjin inyoru kong'eten bororiet age akoi age koter. Nganda miten tuguk che common en ng'alek choton chebo koiwek en Kalenjin chekotoni Kalenjin across, komiten kora tuguk cheter chemokimuche kenyorchi bororiet age nebo Kalenjin en kirou, komokinyorchin kora bororiet age nebo Kalenjin en kamasin. En lang'atutab rani, chitab Kalenjin, kemiten ak Mheshimiwa Jonathan kobun Cheptilis, ne inendet tugul kebendi keng'ololi tuai en lang'atut noton nebo rani asikobit komutech mutyo en mutyo, agenge en agenge, kong'eten komwowech akobo in maana anan imonishoni ne ngemwa kele koito ak kakuyet anan kamanutiet nebo koito, ak komwowech kole koito ii kotos tuga anan rabisiek anan tuan, ak komwowech kole amune asiketindoi terchinosiek en lipanosiek choton chebo koiwek en Kalenjin. Jonathan Mheshimiwa kobun Cheptilis ko inendet netokor keng'ololi tugul en lang'atut noton nebo rani. Pirwon simet 071 1060, lainda noton nebo conference koyatat 020 020 76 53 252, 020 76 53 252. Passcode ko 361 777 hash ana tisab konyil somok ak inde hash. Mheshimiwa Jonathan, yamune? Ah, achame Denisto. Yes, amune olambo in amune olambo Pan Forest? Ah, kichame kabisa, roboni kabisa. Nakoni nabasi kat biikab Kalenjin. Wei, atinye kama kongoi nafasi nengung, nganda biikab Kalenjin kole bochi. Eng tetutiet nekaimwoiwo. Akere ale kararan tetutiet no keikono amu en kikoimach kechilil ateptonyo eng biikab Kalenjin. Makesubi kui kiu. Ko nguno amwoe kongoi ak alenjini biikab Kalenjin oyi ongebit asikenetkei tugul. Unotok. Mheshimiwa, tebutiet netai namache atebenen eng lang'atunoto nebo rani ko ine koito ko ne? Tos koito ko ne nginamen yotok? Koito ii, Denisto? Yes. Ko melen kokitou koito nguno. Koito ko kimi kobo keny. Ngisoman en Biblia en Taunet 34 komwoe kolen kimitei Jacobo akomitei Amor akotinye lagokwak. Jacobo kokitinye cheptonyi Dina, ako Amor kokitinye kijanayanyi Sakem. Ako yo kakocham Sakem en Dina, kokiyokto kwan kolech komwoch Jacobo kolech kono lakwaning'ung otun. Ako kingomoche kotun komus kiteche a family, kichobe atepto amu kiyoptoi silangonik sikosich kotebi kopchi kobarait kopchi. Melen kikoito ko kii nekitongoe, kikoito ko kii nekararan nekiibugei keteche korik. Itinye lakweng'ung rani komutai kostokei lakweng'ung kwo konyi kotun koin akotestai kunoto no. Kokikoito ko not nekiteche korik. Yes. As tebutiet nebo oeng namache atebenen ko ne kit nebo komonut en koito? Komonutienyin ko ne? Komonutietab koito iwe ko ketebi eng oretab heshima. Komonutietab koito ko kekonyitkei kobwa family age akotuyokei ak family age ako tilyonutik. Ketechekei as families kotesetai koboroitu ko tilyonutik ak kekonyitkei. Safi, kongoi missing. Aking'et matokasin komie, kamache iker komie kotakasin komie ilo. Okay, kaloitu missing. Aniende kaikasa komie? Maya. Yes, nkateben kora ine mheshimiwa en nguni ng'alek chotok chebo koiwek eng boriet noton nebo Kalenjin. Mwaiwech ngunon tos koiwek ko tuga ngele kakiba koito kobwote biik tuga, rabisiek anan tugul? En koito ko melen kele tuga missing ama rabisiek. Yes. Koito ko kondit, kinde korok kondit tai. Asikobwa anyun tuguk chekeilege chekele mwai. Komwaita nguno ko kekoshin asikekon tuga ko ngot ko rabinik komi kidogo chebo mwaita. Melen kele kinecessary kele mi rabinik, kimiano rabinik amu nguno ko rabinik iwe ko kiitu rabinichu oin kakocham biik rabinik, kimiano rabinik ako kimokomi kibee koito sekerek ak tuga. Amu kingomomi teta kekonu sekeriet. Ko sekeriet ko kitinye komonutietab rabinik, lakini melen kele kichang chebo rani kikomach kochob biik rani koek koito ko eng rabinik koek mung'aret. Amu ikose ng'olole biik rabinik chechang lakini kimokounoto Denisto. Kimokeng'olole rabinik chechang, king'olole tuga ako tuchu king'olole ko kitinye kainai, kitinye maana. Melen ki tuga kityo amu kimoche tuga. Ki kila tany kotinye kainenyi noto koi kimwoe eng tai yo. Yeah. En chito noton nebo kasari komoroisi kokuyo ng'oliondonon kemwa ile sekerek. Wany ki sekerek ko kiune ki rabinik, tos ki sekerek ko kine sikokuyo chito nebo kasari? Kero iu Denisto. Yes. Kikotom koit kiplelachek before colonialist. Kotom koit ng'alekab rabinik ko ki tuguk chekitinye value en Kalenjin ko ki teta ak sekeriet. Ko sekeriet ko ki core shells chobo kinobe sotonik. Ko kikiitu kotinye value. Ko kingeit sekeriet ngoko sekerek ang'wan keit kele omekei ak artet. Ikere? Ko itinye sekerek 8 koyomekei ak teta. Ak kekwerie kunoto. So it was a sort of an kitinye value ku rabinik. Kikiribe sekerek kabisa ako kikiyoni. Okay, safi. Kongoi missing mheshimiwa. Amache any ngunon imutech agenge en agenge ole kikiyoito koito nebo Kalenjin, koito nekitai. Kotomo kebwan ngunon koiwek chotok chekibaorganchini en kasarwechu. Tos koiwek chukitai ko kikiyoito ano? Kero Denisto. Koito amu kikiyotito tibik eng betusiechot. Ako kibendi tu murenik. Ko ngokakomach kotunis murenet korok ko lazima keker kele kayam kotunisiet, kayam kwendi luget korok. Ko keker kele chichi ko kakoyam kotunis, kakoyam tinye that capability nyokorib lagok chik, korib kaitanyi, korib lagok. Ko ki lagok ko ki kwondo ak lagok chekosiche kekuren lagok tugul. Ki nguno chepyoso ko lakwa kora. Ko kelen muren kokakomur kokamong murenet, kengen kele chichi ko kakomuch korib lagok chik. Ko kakoyam korib lagok chik kelen ongebechi koito. Ko kimokebendi koito buch, kikiribe kele kapchi ngokakeyatita lagok kobwone akot biik 10 kobwone koito amu kimokomite cho kelen girlfriend. Kimoketinye girlfriend chekilenen chichi ko girlfriend nebo lakwani. Kibendi koito kokakicham kot nebo lakwan ole mi lakwet ko kaba tumdo. Kebendi kebortogei. Ko ngeba kebartagei kelecho ngoyoto kotor korosek kobendi akot biik 10. Ako chitugul ak korosekchik ko kikorosek kecheng'e kitinye kimi ketik aina fulani chetinye sokek chik cheu emtit, cheu ketik chekororonen chekiyoni. Ketuitos taborok obe obendi akoi korosio. Neomi korosio okutuntos ing yotok onchorortos ngokutuntos kinchorori. You see, ongen that is to squat. Kimwoe en Kalenjin Kiingereza kele squatting. Yani you squat. Obendi round en korosio en kurgab nchor. En kotab Kalenjin. Amu kitinye kotab Kalenjin ingen ki kot neo nebo suswek. Ako koi bo suswek kotinye mlangoinik oeng, kurgotik oeng. Kurget nebo let kekuren nchor, ko kurget nebo tai kekuren kurgetab koima. Ko nguno ko kikibendi nchor korosio ipke amu kilume korosiot nchor, kimokelume tai, kilume nchor. Ko yekilume nchor ko yoto lebendi biik koito. Ipkobendi ipkobartagei. Kelechin keng'alale yoto kelechi otor koroswek as asitun tobwa komong'u lakwet. Ya. Ngetestai nye Denisto. Yes, kongoi missing. Mwowon anyun ngunon en yu ko kakeitini kasarta nekakwo weri nebo Kabanum ipkomut cheptab Kabanum as kanyekeba kasarta noton nebo ng'alalet ngunon. Kikyoito ano koito anyun nguni? Kakekoshin kakeker lakwet kele lakwani ko mae kotun anum anan kakebwa kele kimonye kitun lakwet en koi ko kikyoito ano boisiek sikor kinyekeker ng'alekab tuga, kinyekeker ng'alekab mwaita kouyon karan imwa. Bas, kero iman. Ki ngunon ko kakechamin kelechi sinyo koito as. Keon bichun ko 10 kakechusen 1. Bas, ko yekakechusen ko kichuseni parents, kimokochuseni lakwet. Kichuseni parents kole chichi kakicham koi amu ABCD kararan koi kitinye kimuchi keng'alal tugul, kimuchi kekosyine amu character wise ak kila kitu kororon koi. Melen kele kikere mali, in fact they were not looking at the property. Kikere kityo kele chichi kotepto ano. Maisha nenyinet koune, koi koune. Kikere koi kotab chito. Makere kijana nyat inendet, kikere the family. Mas ko betutab koito iman. Yes. Ko ngokakebwa koito as nguno. Ko en betusiek chotok ko kiek Nandi because nguno what I'm specifically ang'ololi Nandi ak komostab Keiyo kidogo. Ko ki tuga ngebendi koito, kibendi koito korok keteb oret as kele obunu oret ingiro. Keiyo ak Nandi karibu kiagenge. Kikere oret korok. Tabor keker kele mite koito, that is ngele mi koito kokile tos en rightful ketungei iyoni the families kotungei bichu because mi families chemaitunegei. Ko ngot ko kakoker kele yome kotungei asi kokaketeben kele chitini obor ne bas kole bichu kibo kuni because ketebenen kele otinye weripchie kiokon koi mara ingine, is this the first time or kiotuni betusiek alak. Ko sana sana kechome biik chikotuni amu ngele kiketuni en betusiek alak ketebe kele ni kiib kolalma, yani kiib koek productive the lady ni kiomute ak imoche kenai kele which age set notok kibinda ngiro notok kioibe kimoche koloit kidogo amu isen ngoto kioib konekit ko en Keiyo korok kelen mokinyile kobil oeng kimoche korok yekioib kotun nyokeweku senge ne notok kioibe atkinye ko yekoib kotun kengen kele yani en sikyin koito ko yekakekosyin kebwa nguno ng'alekab tuga. Ko ngoto kichor Ngomi ng'olyonon kelen kikas cho kilen kachor chito lakwet. Yes. Ko chito nekachor komi penalties, lakini chu alak chu kiyome koito chu komomi penalties. Kimokomi penalties, kikosindos kityo. Ko yekokekoshin kele bas en kile yani torumotie now to the yani to imwa ile meane yani tuguk tugul chekikonin imwoe kele ilenen ngoka lekitoundo tuga nguno, because eng Nandi ketoune nguno teta neabai, the first cow. Kelen kimoche the first cow ako kitinye kainet eng Nandi kelen Chemwai. Ikose, Denis, komie? Akosin kabisa. Teta netai kelen Chemwai. Bas, korup eito nekikure Kimwai. Bas, konyakorup eito nekikure Kimwai, ko teta ni korok, teta ni Chemwai, kemoche teta neabai akemwa ile ii abae ne. Ngobae roriat imwoe, itondonyi ko ne imwoe, kemoche kas kotebi kunoto the way it is. Bas, keba nguno the third one, kemoche roriat nekanyiyet. Kainet nebo noto kekure kanyiyet. Kainai ile kanekatai kachemwai, alafu nerubei kakimwai, ako the third one kekure kanyiyet. But the fourth one kekure kanyiyet, lakini nebo luget nebo murenoni konyone koito. That one doesn't touch the father, yeah. Ko nebo luget, ako nito bo luget, Denisto. Yes. Sana sana komokikwerie, yekikwerie tuga kekwerie chu somok, yeah. Kekwerie chu somok, kong'etu nebo luget indat kicham kokikose sikisiek kolen kongoi sanda nani kikonech teta, nengorerwech teta kelion kesoktoi. In that, so that one kong'et ko boindeni the family in that ngot komitei yoiweri kapsandana, ngot kakonamin rokong metinye kiy, ko ngiwe kapsandana kemuito kekonin moi ngoito nebo tet king'ung'et imetoi. Ko ngot kotinye shida cheptong'ung ngoindo akolechin, "Baba, men atinye problem nguno, kamoche kikuni," ilechini tet kikong'et tinye ne. Ko ngot kolechin tinye eito, ilechi ara ngolia moker, ilechi sandet oker moya oalde. Ko ngitinye shida mwenyewe unaseenda. Kaina ile teta bata no, that's the fourth one, okay? Yes. Ko nebo ang'wan ne nebo mut ko nguno ki baada ya hiyo komi nego chekibendi chor, ko nego ko ki five. Ko at the moment ko makikinga biik ng'alekab nego, kelen okong'u nego kele kiume eito. Ko ndekiume yotok koiku the fifth one now, and from there, Denisto, komomi kiy keba njor ngeba in kele nebo kuku ko nekure chepng'abai, that is kobo mama no. Makiiti no missing amu in kilen kityo kimoche artet agenge, ngosuben kisubendo, kosubendo noto no kobo in kametab lakwet. That doesn't include the dowry. And I think that was the komomi kiy age nekitebi, keilgei kityo. Ko kailsetab ke, Denisto, ko ki eng those days ko kinyone nguno lakwet komite ak in ngemwa matirion anan ko senge, yeah? Komite nchorio kole kokonu as in mwaita eng lalet akomi sosiot. Ko ki betunot, Denisto, kimokomi mwaita ko nebo chego, kisochi mwaita. Yekisach mwaita nebo chego no kilolun chego chekakiko, kisochi mwayatak. Bas, ko noto nekiilegei kekulutune sosiot akonam biik chekomite yu the old side keilegei as kidogo kidogo kindoi kemoregei ole tokoch kidogo kidogo. I think you understand. Yes. Yeah. Yeah, akase kabisa. And from there komamwayata kotom konyone kinjor, komite some monies chekitoe mwaita noto no kokibo lakwet. Ko imuch kekoch atkinye tai ko kimokosikere kibak, ko nguno yu kakoit ai atkinye let ko kokakoit ko kikinome mwaita noto no ketoke karibu 4 shillings. And that time. Ko kebwa ko kiraisen up ko kingomami 4 shillings ikorusu bendo nebo kechiriet anan ko ng'ororiet. Ko ngot komamitei ngomami kosu bendo ikonu chepkondok choto cho. Bas ko because of the rising of value ko kikisubu kunoto no kikobar biik nguno kele rabinik kamwaita ikose kong'olole biik 100,000, 20,000, 50,000. No, it was a value, ki value nekibo subendo. Ko Denisto kikibendi kunoto no, lakini ngelen itu katikati ni ikere ile kikomach kowalak ako biik chekimach kowal kabisa en koito korok ko Nandi amu kimokomi Keiyo ng'alek cheu choto kibo Nandi. Keiyo ko kikete kumin kityo, kiibu maiyek ya. Nakatamwaita. Ya, kiibu maiyek ak tumotet. Nakatamwaita. Nekatamwaita tairo. Yes. Ko Nandi ko kimwaita ko kikikonu kunoto no ko tun kowal Nandi ko kait en ng'alekab Christianity. I don't know what happened, ngawaji kitun kowalak kokeny kokaranit. Kiwal Nandi kole mo kakebwa lapkeiyet kokimete mesundeito koit koitab Kalenjin Nandi kouyo mesundeito kokakiba ko akeng'alal koto Nandi korok eng somewhere 1970s yo kole keib koito keyae emait eng sang komi lagok lakini kiit dakika ya mwisho elders rebuked, kerebuken that style akeweko ko yekiweko koesio Nandiek en ng'alekab mwaita nekai robinik chekikonu chebo mwaita ako kowolchi kainait kokure asoya. Nimwa mheshimiwa, kidogo tu atilin ni sitestai kotokon ng'ungut nimwa ile kiyoe Nandi koito eng sang ko koitet ni ko kinyekenegotiateni dowry anan chekiliponi chebo lakwani kikiyoe eng sang kokakere chitugul komi chitugul. Ya, kiwal Denisto, kikiyoe ko samani kowal nyokonde emait sang bandait akole amu kaek ng'alekab Christianity ongeae sang. Okay, mami kiy nekeunye. Ya. Kele simakomi kiy nekeunye ngamun kokesuku. Ya, kokesiku makeyoe ko keae sang. Testai. Lakini within no time kikirebuken, they refused, koesio elders ak some other people, yani biik chekoker kole kakeng'em en utamaduni nenyo because kokile hii melen kokile en wacha kimila ni mtumwa. Keweko as kemeto kora chikibo emait tukarudi ndani akenegotiaten kawaida ijapokuwa kikoilet kowalak kora amu inget ile kingonam Keiyo en mwaita kokure asoya konam Nandie kole kakoik asoya kikeesio lakini kimako asoya kimi penalties en chito nekachor lakwet lakini cheu cho penalties ngichor lakwet komi penalties lakini en koito komi mwaita kowal nguno Nandi kole makekonu siling nebo mwaita kole cho ko ki ng'alekab asoya ko nguno mpaka this moment ikere ile kimeto Nandie to this moment. So Airo? So in chuimwoe lenen penalties ko chekikuren rabisiek chebo nyoetab kat. Chebo nyoetab kat, yes. Yes, testai. Penalties cho kibo nyoetab kat chito nekachor lakwet ako chito nekachor lakwet nekaimut komami negotiation nekararan asitun konyokenegotiateni baadaye komi penalties choto bo nyoetab kat. Lakini ko Nandi nguno kiwesio korok penalties ya koesio penalties akoesio nebo mwaita kakonam tugul koek one thing kanam nebo mwaita nekibo lakwet akokure akoba tugul koek one group koek penalties lakini kongetune Keiyo kong'et Keiyo nguno ko kiko the penalties ya to 100,000 airo. Lakini kimwae ki koito ekai kiyoe koito kimoche kele kotebi kapchi amu angot ngap kole chito kianet lakwenyu kikoit university kikoit ano ya ara ii ngile kikosnet lakweng'ung imoche kotepto ano ngo supposing lakwani komoche kotech the family ak sandet ko the parent kolen kianet angot kinet ama kokot what will you get out of her ako lazima kwo kotech koinyi makoi tebi tuwai koi. Tenisto. Akosin. Testai utaitepena ng'olio. Kaiwalu tebutiet ne in neka lainda noton nekabo in differences amune siketindoi terchinosiek en ole kilipondoo ng'alek chotok chebo koiwek. Among'u ale kaiwalu netai. Amache kora ateben akobo in kinan sometimes ikose kemwoe kelenen anan nan ikose kemwoe kelenen kokile angot imanach lakwet nekoyoche itun ak karun keba koito kora ko kimi kora penalty. Kikiwirin fine. No, kimokewire fine. Lakini kimokomitei zamani, kimokomitei ng'alekab kemanach lakwa. Eng Nandi korok ki lakwa nekobur, kikure achek kobur lakwet. Yes. Ya, amu lakwet nekobur ko nekosich lakwet komawo tumdo. Amu kingomong'u lagok eng tumdo keildoi, kikoitoi. Kimokomong'u lagok akotebi gaa. Ko ki lakwa ngobur eng Nandi eng keny, ko kikibubunyi lakwet. Anan in fact it was a curse, kimokiyoni. Kergei sine ak nekobo Biblia amu kinget Sakem kosup Dina, which was now kimokararan koyelen konerekso konerech Jacobo ak lagokyik kesaisai kelech oiyo ngong'et ngobek ng'alekab ngitun lakwani kimokiyoni. Penalties nguno ko kimokomi chebo ng'alekab pregnancies kele keiburon lakwa ile mi penalties lakini mpaka saizi ko kiyoindo let ko ngoburon chi lakwet kotuni lakwenyi. So penalty ko lazima itun kityo lakwanatok yan ka Ya, ituni amu masikyi kokeny iyesye lakwet nekaing'et rani makiyokitu kora pak ng'alekab sukul. Kingokakoburon chito atkinye komami school ko ngoburon chito lakwet ko lazima kotun lakwanatak. Yeah, but there are no penalties. Yes. Yes. Natebenen kora tos miten kit neingen akobo ngemwa kele ngunon ole kikimuche kimi ole keyoito koito neter anan kimi ole keyoito koito nebo lakwet netindo lakwet nemakergei ak lakwet non kokitun komotinye lakwet. Ya, kero in. Yes. Mele kimokomite koito tofauti. Koito ko agenge amu tuguk chekimwoe ko dowry negotiation. Ya, koito ko dowry negotiation ak the nini, the clan ene ole chututoi the clans. Ya, ngot kotinye in katunisiet amu angot imuch kong'et lakwa koburon lakwa nemotinye in nemonomegei koito komakoitun watu wazee wanakataa. Kimokiyoni lakwet nemonomegei koito akoito because kimuch inyoru nguno ngemwa kele biik cheu Talai. Ya, Talai ko kimokotuni kong'etundo kimokotuni kotab kimaketiet. Yes. Yes, kimokotuni ko nguno angot kwai makosa lagok komomi there were no penalties because there was no time of discussion. Yes. Safi, kongoi missing. Yes, chitab Kalenjin amang'u ale kaikashige ng'alalet noton nebo ine Mheshimiwa Benjamin Cheptilis agenge kong'ete keteshet noton nebo Kass FM ole international chitab Kalenjin nabas ko neng'ung'et en nguni biru simet iteb maswali kot komiten tebutiet age tugul imuche iteb birwo simet 071 1060 lainda nebo conference ko yatat en chitugul 020 76 53 252. Tos itinye tebut ne anan itinye ng'olyon ne kosubkei ak koito notok nebo bororiet notok nebo Kalenjin? Kitestai tugul kibagenge. Mheshimiwa. Yes. Nateben kora en komoswek alak kora inyoru sometimes ngeyoe koito komiten ngunon ng'alechu kabo tuga kaimwa ng'alekab tuga ng'alekab nego ko atkan kora ikose kora kemwoe kele mi any kit nekekuren mwaita any ngunon nekemwoe nekabo rabisiek nemako mwaita nekinye nekibo Kalenjin nekimwoe. Sasa hiyo Yes. mwaitab ra ko kiyoe mung'aret eng biik. It is now business. Anybody arises, every family quarrels with their own prices. En ariseni komwoe kolen achek mwaitanyo kemoche 20,000. Iwe kot age kole kimoche 40,000. Iwe ko alak kole kimoche 80,000. Kole age kimoche 100, 120. That is business. Because mami mwaita ango ndewendi market saizi anan ko mami amu kore ki mwaita zamani kimuch kewal artet. Mami artet nebo 40,000 subendo. Mami artet nekelelite 100,000 komwoe bichu this business now. Lakini kito nekomoche arebuken amoche ale biikab Kalenjin families kimoche kechomye keeku families ak keeku chekitinye heshima. Chemutai kebendi angot ngaisuan ak kobetwo kocholcho kongowekab sandana kekono amu kiome tany eng yundo. Rani kobuchi biik ngele chito tuga 5 kokweri tugul mebwoti kole mi lakwet nekong'et. Enisto. Yes. Mokibuchi angot ngibire beek eng choge komokoi tar kole chito angot ngai angot ndaing'ong netya mokoi yete songokyet komel korotik eng lekeng'et teta. Tos imukoksei? Maimukoksei. Ya? Maimukoksei. Nguno angot ngeny teta kong'etu kokile angot mi angot ngenye teta komi biik cheibu rotonik ko lazima kong'etin konyor swatin kidogo kidogo. So ko yeikoito lakweng'ung ak kakekonin tuga ko mekweri tuga kobek. Tuga chebo Kalenjin chekimiten ko ki tuga 5. Tuga 4 koboto nebo nego koek 5. There is no time le increasentoi the size of your child because that love kong'etu ko love. The love of the family, the two families ko agenge. Lakini ngemwa beit ngineti chepto keneti murenet ako ngineti lakwet sinyen ineti kosop. Melen ineti ile kolipanin. Because ndalipanin ni kosiwa. Akere kachuna simet noto nebo ine mheshimiwa birwa simet olan tugul olan achenge inendet kora 071 1060 birwa simet 071 1060 akere Rosa miten kebeberta noto nebo conference sikobit keng'alal tugul kibagenge ak Rosa Soti akere conference koyatate chitugul birwa simet konyo conference asikobit keng'alal tugul kibagenge. Mheshimiwa. Yes. Ketesetai kotom kochunda simet. Miten chito nekang'etin, miten chito nekaingian anan ng'wan kobir inyendet nekebire. Achita. Ya, kobir chito simet nemaelewana ng'o. Yes, testai. Yes. Sasa hiyo. Mamite kele kesindangei akobo dowries. Dowries, you are not selling your child. Mokioldoi lakwet. Kito nekimoche ko heshima kikosyine koino ak irib lakweng'ung ile kotebi eng oret nekararan kotebi ak sandanyi komie simutai itinye mokochoronik ak itinye nafasi kokoindok eng boiboiyet. Because saa zingine ikere cheu biikab rani keone chito kwo sang ngole matinye teta asete kikisete angot kikisete kwange Denisto without money without this cattle kokingonyo muren ak kakecham kole asete matinye kiy kekochi nafasi ak kekochi lakwet. Rani komoyoni chito kole kisete. Ma tugu setet sinyeni is to look for dowry and bring. Ako ndaka moja moja au kimokikene koe mokikene. Rani kora imuch kokenis chito. Sometimes you find people mwoe tuga chemomi. Yeah? Yes. O negotiate kole orono teta, orono moita, orono eito, orono roriat, orono and that there's nothing. Yes. Mutande ile niwe komomi kiy. Yeah. Koito ko kit nebo heshima because when you are taking ngokekoni lakwet kokainai ile those people are now your relatives. Kwanitab lakwani ko kwaningung, kametab lakwani ko kameng'ung. Yeah? Kito nekotosomi nguno biikab tugen ak Kipsigis because these people rani ngiwendi koito Kipsigis anan iwendi tugen you prepare yourself. Ichobekei kabisa kuwa iwendi kabisa kaitam lakwet lakini wazazi watakufanya makubwa sana. Amu we have been going there. Kikebe ak keker kabisa kele these people kikowal kabisa koik business ng'alekab lagok. Yes, so is it the reason konoto nan inyoru biik alak ine mheshimiwa komwoe kolenen kibekeyai koito en Kipsigis kakile kokolkol kosir yan kiyoe koito en Nandi. Yeah, iman Nandi rani they are softened. Mokolenjin Nandi ko kichetai koe koito. Kairo? Lakini ki yukakoit ng'alekab Christianity ko karibu kole icheket kityo karibu kokochi lakwet buch kora Nandi. Because makomoche chebo mwaita. Yeah? Makomoche chebo mwaita, moche kityo tuga chu. Yes. Akong'etin akelu chego. Mi kitas Denisto nikikebwa nikelwe chego nekiokere ale mosikyin kokeny amu kikeny biik cheorumgei, biik chekalelgei ngolelgei biik kolichindos chego kelelgei inyeni. When you fight and then you pour blood, yeah. Yes. You cause a blood yani kotumdaegei korotik. Yes. Kebwone yani that cleanism, keyoe cleanism keluchindos chego, yeah. Kenyoengei kat. Yani kiluchindos chego so yani sikobit that purification. Ko nguno kingewal nguno kele mwaita kole bichu kole Nandi ngoik mwaita ko chego. Sasa amucham keilegei mwaita iili toketab chito nekakiilegei ni kole ngeilegei chego. Kole keyo acha. Kole keyo ngonakei chego kapsandana nini ngonakei chego kapikoi kong'et kapsandana koib nikito kiibu maiyek atkinye koibu soda. Obuch akere ale komaya noto kora amu kakiwalawal ng'alechu kiluchindos chego akere Denisto ale u nemosikyini. Yeah. Amache sikochongochi bichu sikomwowech kole ng'wany the reason age ne mara koter ak kereng'ung en ng'alek chotok chebo kelu chego ngamun tam akere man yan kakibokoito kidogo kidogo ikere kakekoshin kinam keib chego mursik kinyekelu kotomo keba kiomis. We. Kamache kora atebenin mheshimiwa angen ale kemwa ng'olyon agenge en yotet nongen ale tugul kotebe chito kole especially vijana ang'ololdechini vijana chotok cheisube tetutiet en nguni. Kemwa ile miten teta netai nekemwoe kele teta neabai anan chemwai. Chemwai, yes. So konimwa ile abai kotos teta nebendote ak moita anan teta neine? Teta nekikei nekele abai ko teta nekikei. Ehe. Neabai kelechin abai ngele abai kekei akotinye a young one. The young one now kemoche ketebenen kelechini eito anan roriat. Ko yekaimwa ko melen kele kiiti as a dowry. Mokiti as dowry. Komomite ngot kekei ak iyome moita kelechin iabai. Ngelechin iabai ko kilechini cheng moita age neitwoktoi sikebwa tinye moita because normally kemoche netinye moita. Okay. Ngokas chi age tugul nebo kolein kenai kele sanini nekiboiboen chi nekikuren kapyuko. Kapyuko ko nechome chitugul okot lakwet nemochome kapyuko. Ngokas chi age tugul nemi emoni. Unoton ne. Yes, okay. Kapyuko ya. Kakile kapyuko bwana ko chito nebo maana. Wazazi wa pole. Etiendo nanyi kabisa sait 7 dakikoshek 5 chotok chekakosirto eng kesinot nebo Kass FM International kimnatet kan nyungu Denisto.